Hello. Welcome back, guys. Say welcome back. Welcome back. Kipa um val in na, ipi tam. Video sem louna hi hung sot tho tan tin. Ahivanga chu, 20K in phah nau jong hi na sot tho ta, ahivang chu jou va pat a chu video hi kasem jong kasem kha be hon lou na, hiche na kikal a jong kasei ding a. Amun a ihung boi che chu chu jing ji leu jong na. Ilungthim chu in langa bou boina mun bou kigel jing ji. Hiche nangho dinga hi na, ei kisu thase tabang khat um jin. Chun chun, thase sa mong hi jong le na. Um jin tin. Iti chu hi na. Ka nangpa ga chi doh e tua chu. Beta ka pam chi nom in tin na. Ahin, hivanga chu kipa thu jong hi kan sei nom nom jing hon ipi lampi pi hi jong le na subscriber chang chang hi jong le. Alouva hi jong le keini hi ka thase ji hon jong le comment hoi hoi ji ho jal a jong na. Ipi ti sei dam kei le kei kahung kitilkhou kit ji a nangho jal in na. Ima jouse chunga amasa penpen in na chunga ka kipah in, keini nei ngailut jal uvin jong na. Nangho jal in jong Pathen ka thangvah in. Ka nao jong hi, tu langa jong hi, ahung len cheh cheh jing in na. Hung go lhang lhang ding ta, khovei ham khat teng jong le khun. Iam tia hi jong le, anu apa kom adalhah mai thei ta na. Sei thei hita lou. Khovei kati, kum 18 alhin ji teng leu khun. Khovei chan gei khuti ding ahi in na. Ahivanga chu ipi ti ti ding ham ti jong chu kahe thei, sei thei hi in. Ka kipah behseh jing in. Tuni a hi kipa thu seina ding mong mong a hi na video kan sem ahi in. Mi hin gel hel hen lang hile. In lang thu hi bang sia boi a, lunggel thei lou ti ho langa comment ei gel kit mai thei ahi in. Ka kipana chu sang mong mong jing. Phat chomkhat a chi ta in 20 subscriber na kan mu in nangho jouse jal hin. Hichan gei hung lhung tauvin, neo neo a hung kipan hi jong le. Ga gel pha jong hi mong mong lou ahi, 20K ho bang chu na kei dinga jong hi. Kei nei ngailut nau jal le, ka naopa na ngailut nau jong hin tin. Na lunggel thip jal uvin, na chung uva amasa pen in na kipa thu kan sei jin, ka video hin vepi ho jouse. Ama ban in jong hi sanga hoi jo pha jo in nei hin ngailu jing uve, nei hin tosot jing uve le keinin jong nangho jouse kahin ngailu jing uve. Hapta masa ho chu hitai tin na 20K ho an pha na. Ahivanga chu video hi hin kimo sem doh behseh lou. Tu langa hin kahung dam thei sial in, video ho jong chu dei bangin kana sem thei ji hon lou. Ateng le in lang ma thu ahung boi ji ahile, hiche lang ho ngen ngen, thu boina ho ngen ngen, ilunga ahung um teng le. Mihem kiti chu ilungthim hin, ilungthim a kipana thanopna kinei lou ahile, na thil khat ga bol ding jong chun hah ji e. Anom anom mo jing ji, ithase deh doh na kum jong um ji ji intin. Hiche na kikal a in langa thu ahung boi ji ahile, thase jong um, kiphat lam jong um ji, hiti khat a chu ahi ji in. Ahivanga chu video isem a, i post le le mana chu, ipi ti sei dam, khohsah lou jong hilou na. Ilungthim tah chu kingailut ji dam, bol ding sei ding ima umlou. Ahivanga chu ipohnatna khat chu iga seidoh ding ahile eisei pot hi kit ji lou na. Hichu jouse chu kihe a, ei le ei hi ki control a na thu ga seidoh lou ding ti ho bang jong chu. Hichu mihem chu ilungnatna, ilunghan ti ho bang hi teng le chun. Eisei dinga kilom lou jong jong na. Ana kiseidoh kha ji in hichu jouse jong chu na kahin post ho jal a jong hi. Ka ngailut lou, ka khohsah lou jong ahipoi na, hetkhel a um ji jin in. Eihetkhel lou diuvin jong kahin ti, kahin temin. Hichu kipa thu kasei na gon hi sot ta. Ahivanga chu phat hi kavet, kavet, kavet jing ji video jong kasem hon lou na jong, ka post hon lou na jong. Hung sot tho ahitan na. Na chung uva kipa thu sei lou thei kahi hon lou jeh a chu. Hiche hi gelkhohna nei ta a. Phat neo khat hi kahin kisu ong a na, kahin sem mong mong ahin. Video semna ding kiti a jong hi iphat ho hi, kisu ong sel ngai, kigon tup jep ngai ji ahin. Ka naopa jong, ni jo a chu ka potdoh ahin. Toilet na kache na. Ahin, ateng jong le, nahon jong nasei u hi, don louva kakoi nom ji lou. Kapi le kapu lim jong namu nom jiuvin, amu kha jong chu na um ding ahitan, hivanga athah ho dinga jong chu amu kha ji lou ahin. Hiche chunga jong hin a kahin tahdoh ding ahin. Ajou tengle alim ho hi. Amani chu ti sei dam video amaichang hon tah a kakap ma, hiche chu kabol ding chu angai jong hilou, vet jong vet hoilou ahin. Chuna chu namu nom uva ahile, achunga hi, amai a hi kahin koi ding ne. Ave nom ho, amu nom ho, ahe nom ho jousen jong nahin vet thei u ahi e ti jong chu kahin seidoh nom in. Tua hi ipi pi hijongle nahon, 20K, ahilouva le hiche masanga kipatna 17K ahin kiphah ho a jong chu mukbang, ahilouva le prank bol o neiti jiuvin. Hiche teni hi kabol thei mong mong ji. Mi ka prank ahile, kei joh hi, ti sei dan, min eile prank doh dinga ho ka um ding ahi, na kahina hi. Katoh nang kakitoh thei lou, mi jong kadai thei lou na, hiti prank tete kabol thei lou. Mukbang iti kit na hijongle, mukbang jong hi, camera masanga hi an kaneh thei kit ji lou. Mi masanga jong an kaneh thei ji lou tabang bang ahi. Ana kihe thei mo hitin, kanaopa jong hung lhun phat le hin jaosah ing kating na. Tu langa hi, kumbul langa hi toh, tukum hi, ipi kum, apha kum pha da, ipi da ham chu la kahe hin. Kei jong hi, sei da, kalel lel jing tukum hi, ipi ti tam. Kanaopa jong hi, akipana lhom jo ahi e, ipi ti jo teng jongle, ama video neo khat khat jong kahin hap ding ahi. Video kasem got jina, neo neo a hi kakap ji in tin, avanga chu kajom ji lou na, kachim pai jing ji chu. Hiho jong chu kakoi thei ahile kahin koi ding ahi. Tu hi kapinu jong hung vah ding ahitai, kanaopa jong kangah in, thu sei ding kati jongle, sei ding jong kahe ji lou ahi, tulai hi, eina hethem uvin lang. Ahilou, nahon jong advice, ahilouva le. Hiche hin bol o, tia hin, comment a hijongle na, neihin ti ho ho jing jing lang keini jong. Kahung hat hon a, kahung thanop cheh cheh jing hon na dingin jong na. Nangho support a jong kangaicha hon in, nangho tilkhouna jong kangaicha jing hon e, ti jong chu kahin sei e. Guys, kanaopa hung kah in na, la khat hin sa inge, kakipana jong hin tin na. La khat hin sa inge. Chuti tah jong chu kakihil kha hi e, hivanga na. Kakipah e, Pakai naphatna ho. Soso lou ngailutna neipeh jeh in. Hinla hethem louvin kana phunsin. Nei ngaidam o, Pakai, nei ngaidam o. Lungset them Pakai nang jal in, kinepna lungmonna kanei. Nang jal a bou kalsong jing, kakipah e Pakai, naphatna ho. Leihouna le minthanna kavet teng, leisang a ching le hao kamu jite. Kingaisena le lhasetnan eibol, kahaosatna Pakai kasuhil jin. Lungset them Pakai nang jal in, kinepna lungmonna kanei. Nang jal a bou kalsong jing, kakipah e Pakai, hinna loupin sun ei chansah tai. Singsen lou phattheina hon ei musah. Khosa-na thona chu kei dindamna, lei loupina ho toh te hoi hilou. Lungset thilpha kai nang jalin, kinepna lungmonna kanei. Nang jal a bou kalsong jing, kakipah e Pakai, na phatna ho. Lungset thilpha kai nang jalin, kinepna lungmonna kanei. Nang jal a bou kalsong jing, kakipah e Pakai, na phatna ho. Kakipah e Pakai, na phatna ho. Kakipah e, kipa jal a kahin sah ahi na, kanaopa jong hung tai. Ya, ya, si, si, ya. Welcome back, guys. Tapen na, ama jong hi haldoh jou lou ta. Smile, guys. Are you happy? We reached 20K subscribers. So, tell them, thank you so much, guys. Thank you so much, guys, for your supporting us, for your supporting us. Ama jong hi hin tao kop kop jeng uvin lang, anu le apa toh kikhen vah diu tan tin na ya si. Kalungset ji e. Kei la, khovei chan keiho bou hung kiumpi tan tin. Mabana jong hiche sanga hoijo le phajo kabol doh hon ding, chuteng jongle anu le apa in jong na, ahet jing jing hon ahi na, keini thilbol ji ho, ti ho hi ahe hon in, eikipapi ji hon in apa jong khun, ajeh chu kasei ji, keiho khu kakisupport them uve, ti a jong na. Ahi, anu le apa, anu koma kasei deh ji lou, apa toh khun, apa khun khat vei vei le chu thu ahi na, eihoupi ji, eidoh ji jeh na hi, kasei ji in tin. Keiho khu ti ahi, kakipah cha to jiu lou vale, kakingailu uve, kakisupport to them uve, ti a jong kasei ji in. Ateng le, Yas hi na. Yas hi min angailu thei je, min alungset thei je, katin teng le, hinge, miho in Yas hi angailut u kahe e, ati na, chu chu kipa thu asei e, guys. Ateng le, kei jong kasei kit ji in, ipi ti sei dam, ama seh seh hilouvin, anu le apa jong lungset aume, anu le apa jong pachat aume, apha mong mong e tin jong na, nangni jong nahin kipapi jing uve kati ji, kei jong kipa thu kasei ji na, nangho jouse jal a jong mi ngailut kachang chom in na, ima jouse hi Pathen in, ipi ti sei dam, kei ding ahi a na, kalampi pi eigonpi, nangho ahiuva, kaumna te ahi a na. Ijakai jouse chunga kakipah in, maban in jong, kanaopa a dinga hin, anu le apa dingin jong tao kop jing jing na, loma ni jong lungmong sel, lunglen tah a um um jing, insung nom tah a ka um um jing theina diuvin jong na, kipa thu sei bana jong, taona ngaichat, taona kahin nei kit hon e na Yasi. Alungdon to dan dan. Tu la ngai ha kho dan, anya mul ke kita la. Chan pha kita. Hichan chu hisah taute na, aban teng jongle, video hi, ahina thei chana kahin sem vah vah got ji hon ding ahin. Ipi hile ka video hon angah lel jong mi aum jin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei hon in, aban in jong neihin tilkhou khou jing uve lang, neihin hatdoh sah kit hon dingin jong temna kahin nei kit hon e. Guys, see, they want to look you, they want to see you. They say, "We love Yash." What you have to say? Say. Ka kipah e, say. Kipah e, na bonchauvin. Na bonchauvin. Ana damsel tauvin, say. Ana damsel tauvin. Look at the camera. Okay, bye bye. Okay, okay. Go. Can take rest. Nasa taute na, ban ding le video in ana kimuto kit taute. See you. See you guys on the next video. Next video. Okay, you can take rest. Ale le na. Kicholsah taute. I think you can clear your bag. Bye, guys.